My wonderful people, orishirishi. Hey, hey, hey. Tori don wowo. Like this now, Yul Edochie don begin dey react. You guys saw it that they said that the papa of Yul Edochie is about to, you know, invite Sarah Martins. Make Sarah Martins come show am the persons wey be say e dey give Juju Austin the otumokpo wey she dey use take dey belleful Yul Edochie. Papa Yul Edochie say he want to know those persons. He wan know the babalawo wey dem dey call prophet. This one na the one wey be say he hear from Sarah Martins mouth, no be from any other person. Because all these things wey dey happen so, they are also listening to it, including Yul Edochie. You understand? But he was trying to pretend like say he no know wetin dey happen. But when the papa come dey put am to am continuously, na there o, na Yul come accept say yes, he know about the matter. My country people, it is getting very, very hot. Now, Yul Edochie don know say papa don begin dey strategize on how to get that native doctor wey dem dey call prophet. Juju Ekwensu Nwuranwu, the husband snatchy snatchy. She don start manipulation. Yul Edochie also, himself no know who to face. Yul no know who to hold. Yul no know where to start from. My country people, eweleke, eweleke, eweleke. Hey, hey, hey. Wonders, wonderment. Omo, this matter wey concern Judy Austin, Sarah Martins, and Yul Edochie is going to be very, very hot. E go hot to the extent wey be say, the way wey Judy Austin and Yul, include Sarah Martins, go take dey drag each other with the main nations, all we need to do na to just sit down dey watch. Look me anya anya. Hey, we go dey look them anya anya. My people, my people, oh. Una dey see wetin person dey do person? Eweleke. Right now, including Yul Edochie don begin dey respond. Omo. I go show una wetin Yul dey talk about o, because right now, e come be like say the man dey see Juju Ekwensu with one corner eye. E dey also dey see Sarah Martins with one corner eye. Remember, Yul Edochie is not around Judy right now. E dey for where e for dey act movie, but you know say na hotel na Yul dey lodge put right now away. Imagine a man wey be say dey for mansion before. Right now, you go rent all those Kambiakwa hotel, come dey there, dey pass there, dey go dey act movies for a whole place wey be say before now, e be get mansion there o. E be. Before I get before, I no get again. I get before, I no get again. Oh, Richie, Richie. Anyways, before I continue with this gist, I would like to welcome you guys. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful people, I welcome you all. In case you haven't subscribed to my channel called Patience Blogs Official, please don't forget to subscribe, like, share, turn on notifications so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pockets. In case you haven't joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, we appreciate you so much, my ogbonge and pokilicious people. Eweleke now. Like this, like this. Egbe gas, no be small. I beg una, I only get two channels. And there is a person using a very, very similar channel name to mine. Please, my only platforms on YouTube is Patience Blogs Official and Patience Blogs TV. Any other one you see, you no hear my voice there. It is not mine, no, no be me get am. Now, make we enter the koko, my country people. Like this now, wey be say matter don begin dey circulate. Yul Edochie now don dey ask Judy Austin question. Una see am when he ask Judy some questions. My people, Judy Austin tell am say make e no mind Sarah Martins. But you see when Papa Yul Edochie now don begin dey remove the remaining leg of table. Na here, na Yul Edochie come say no. Make e no be like say e no still talk. Although dem say e talk to Judy Austin, tell am say, why e come be say Sarah Martins say e want to release some things? What are the things? Judy Austin really, really carry Sarah Martins, follow body, go that im native doctor place wey dem dey call prophet. Me, I call am native doctor. Which Yul Edochie know say really, really, Sarah Martins was there. So now Yul don question Judy Austin. E don ask am questions. Judy Austin now don begin dey frame. Na Sarah na im dey frame up sef say everything wey Sarah dey talk say na lie, say e no get one, no one, no two, e no dey into that. E no do anything like that. My people, no be small thing o. Yul Edochie, dem say e dey vex because anytime wey Yul take dey close to Judy Austin, na Judy Austin dey fit dey use the oturumokpo as in well well. E get how e go take knack am for Yul Edochie abolo. Eweleke. Take am take rub am seven times. Go knack the head, knack am seven times. If you no see opportunity take do am, once the man dey sleep, dem say Judy Austin go rub am seven good times. Now say, chai, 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 chai. Ah, na wow. Just see the way some men just dey lose guard anyhow because of one kpekus. Omo, see gbegbe, see kasala. Anyways, make I show una wetin Yul Edochie come dey talk o, because you don see am say right now, right away, matter don surface, don full everywhere. You know say every person wey dey around Yul Edochie, you are to blame. You are to be blamed because once something dey happen to you like this, he tend to take the blame straight up to the persons that are around. Judy Austin now, Yul don dey follow am dey quarrel because right now, im papa don still tell am say anything happen to you, you will take it by yourself. Despite say Papa Yul Edochie don try when it comes to this gbege wey concern Yul Edochie, May Edochie and the children. Papa Yul Edochie don try initially, dem no do well at all. They did not do well. Make I show una wetin Yul talk. Yul Edochie come put out this write up. No be small o. Yul Edochie say, "I am not a regular human being. I move with over 10,000 spirits." Eweleke. "I will never plan or wish anyone evil. Never. If you wish me evil, I laugh at you. 'Cause that evil," he say, "go before the person." He come say, "If you wish me kpain," he come say the person go go buy the something keep, because that thing wey the person wish, na the person go use, go go buy and keep. I don't want to say much than that. Honestly speaking, this man, he no happy. He don dey see am now say so many things wey he dey feel say he know, he no know. Because juju ekwensu nwụrụ anwụ, the husband snatchy, snatchy. He no see opportunity now to take make Yul Edochie believe her own, because she's not close to Yul right now. Talk more of say she wan hear wetin Yul Edochie dey talk, or come know how she go fit take position Yul Edochie, make Yul do to her biddings. Judy Austin don try to tell Yul say he no do anything, say na Sarah Martins na he just dey try make he pull am down. Say Sarah Martins just dey lie for her head. But still, after the papa don talk am, don talk wetin, dem say Yul no happy, Yul dey vex. Make I show una another write up wey him put since because of the panic. But na because of say don see am say papa don call am, don warn am, tell am say if anything happen to you, don't bring me into it. Na make am write down wey he write so. The one wey Yul write since, after Sarah don talk am say the native doctor wey Judy Austin dey go dey meet, say she know am, say the man bow down for am, say she na river goddess. Yul come pull out this post when he don ask Judy Austin question wey Judy Austin dey deny o. See wetin Yul write. So my wonderful people, Yul come say there is power in the name of Jesus. Never you say there is no power in the name. You can fault the white man's religion. Yes, some parts of it has been altered to suit men and not God. But never you say there is no power in the name Jesus. It always marked the beginning of downfall. Because a read history, people who have said such in the past never ended well. Online in-laws come begin dey drag am for comment section say, you wey talk about juju, they no understand say na because of the things wey be say don dey hear from Sarah. Now in the form to become pastor now, to become Christian. Because Sarah don talk am say, see wetin he know. He know Judy Austin. And Judy Austin dey deny. Judy Austin dey call God. Say he no know anything. You know, na so e dey be now. All these type of ekwensu women, na they call God pass. They dey call God today. Even you, you go tire. You go dey wonder say, eh, be this person wey I know. Na the person wey you know. Na so they dey do their things. Oh, to more people, na so they dey behave. Oh. Na so they take dey act. My people, na dey see am. This is the reason why me too, I so much stand with online in-laws, especially men nations, when they say it is imperative for Sarah to say what she know. Because like this, look at the way that they panic. Now they say the papa of Yul Edochie wants to talk to Sarah Martins. We don't know if they are going to do it now or when. When, they no tell us. You understand? But it would have been better say she talk am for the media, make people hear and know how to go about it. Do you understand? Look at the way they run up and down. Judy Austin dey run up and down. You dey run up and down. Papa dey run up and down. Everybody dey run. They just dey run up and down because of Sarah Martins. E good make she talk, I beg. Nobody, honestly, dey force Sarah Martins to do wetin she no wan do. But you see now, you guys can see display. These are the little we can show you. This is the little they can show now because they know the way they run up and down. And as for that Gold Shine Street, where Judy Austin dey stay for Enugu before now, they say you surprise to hear am from Patience Blogs. E tire am, honestly speaking. Anyways, I go leave the gist for here. Please drop your opinions. Patience Blogs. And I'll catch you guys in my next one. Thanks for watching. Bye, people.